Horas madihita damang doh dainang. Puria ni Tuhata na di bagasan Yesus Kristus. Lau masuk mahita tu parminggota di bagasan sadarion. Tapasada marohata marede mahita sian bukuede nomor 2 ayat sada sahatu tulu di ayat tulu rapita jongjong.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Pardinggan basa do Jahuba tau partanobatoa diari hagugutan, jala ditadda doaka na marhaposa tuibana. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Aletu hadde bata parguguna so hatu dosan, sa ilehon jala patubu madihami haporseaon na sitong. Tabay mahaporseaon nami ganupari, asalam tugu. Lehon madihami holong ni roha na so marpangasi, asa holong roha nami dihodohot didongan nami jolma. Lehod dihami pakirimon na mangulu, asa marlas ni roha hami mabahin lomo ni rohami. Sayo loy mapangiduan nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede hita sian bukwede nomor 202 ayat 6. Patik ni debata di parminggota di Bugasan Sadarion, dibuat sian RPP bab tulu nomor sada A dohot sada B. Songonon ma disurat disi. Napatuluhon rumang ni pangalausion namaralo tupatik ni debata. Marhite panadayo di patik ni debata di bagasan buku na badiai, dohot konfesi ni huriata, lam nalnaldo idaota akka rumang-rumang ni dosa si pasidingon. Ditiki namatean. Naing matakas parmahanion ni parhalado ni huriai, manugu-nugu jolma tu pakirimo di haheheon ni akka namate, ala hamonangan ni Kristusi, ganupadong namatean, marhiteido hita marmahani. Ruas-ruasi, unang tartai tu akka ruhu ni hasi pilibiguon, tapasunggulhon ma nang lapatan ni parningotan ni akka namoding, a ganup jolma do ikomate. B. Di banua gijang do sabulon ni todita. C. Haporseaon na tugudo na tau makirimi. D. Nunga talu hamatean marhite haheheon ni Kristus Jesus tuhatai. Asa omma akka si ingoton uju matean. A. Nasojadi na parjulo padala juhu tata adorang soboroha tu udean ujumoding na tua-tua. Na paduahon patupahon juhut purpur sapata di parmoding ni sahalak naso maranak dohot na naso marburu
manang di parmoding ni anak sasada nasosanga marhasohotan, napatuluhon, mabahen sira tu batang ni namate dohot na mga lakay bakke ni namatei. Ay nunga ditaluhon tuhatta hamatean marhite-hite aheheon nai. Dangbe tagamon biar dohot songgot-songgot siyan namatei. Napaupaton. Mga giday namate manikot. Iya so ala ni sahit jiwa manang ala so ala na solpoton. Siya pulod do yanggo si solhot ni naung matei. B. Sitiroan. Naparjulo, sitiroad do ruas ni huria na matean asa unang bemasa disi nasa ruhu ni hasi pilibiguon songon natama diakka naung hinamonakon ni Kristus. Napaduahon, sitiroad do ruas ni huria ditiki napayas kuburan dohot uju jiara asa toktong ingot na marujahad do hamatena tu hamatean dohot hahiheon ni Kristus naung manaluhon hamatean ni jolma. Alani unang be masa disi dua sada namar tona-tona dua-dua namar suap asingma moloholan lao payason ilu. Dua tolu, nama boan si panganon hasoloan ni namatei tagan di ngoluna. Ido sahatna. Atong rap mangidugu ko mahita tu adopan ni debata lao mangulahon na hobbar tu patiki. Ale tuhad debata say pargugoy mahami mangulahon na hobbar tu patikmi. Amen. Maredehita sian bukwede nomor 434 ayat 1-2.
tapauduk jala tapasere marohata tuadopan ni debata, tatopoti ma dusat tanagudangi, martangiang mahita. Ali tuhad debata amanami na di banua gijang, hodo na patupahon hasisan ni dusa dihami halak na dangolon, marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya si maroham dihami, akka na mangarsak dosa nami, sa isahapi matuhami, tubagasan rohanami hasisan ni dosa nami lehon matuhami to dimna badiai, asa unang ganggu rohanami dia sini roham, alai asa hot rohanami marha porseaon, laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion, asa hupasahat hami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulu jala na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tajalo mabaga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosata. Humokop hita gabi dosa do ibana naso tumadda dosa di bahen debata. Asa gabe hati goran ni debata hita marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Marede mahita sian buku ede nomor 110 mulai sian ayat 2 sahat tutulu. Hatani debata na gabe turpuk epistel di parmingguota di bugasan sedarion, dibuat sian pesalmen bidu 125 mulai sian ayat sada sahatu ayat 5 tajahama marsikasoring. Ede hananakok akana marhaposa tu jahuba songodolok sio donasida dang tagamon humordit ho dota herodi sa leleng-leleng na. Ay dang tagamon tong madodon tukot harajaon ni hajahato di atas parjabaran ni akka partigor. Asa unang laho tangan ni akka partigori tu hageduhon. Alai anggo akka namanibil tu dalan nasida sadiri akka nagiduki saina tugihonon ni jahuba do nasida rap dohot akka siula hajahaton. Dame ma songgop yanggo tu Israel ido sahatna martua mahalak na ubigi hatani debata jala na peop sahuhut mangulahod di bagasat Tuhani. Amen.
Marede hita sian buku ede nomor 205 mulai sian ayat sada 1-2. Tahatiddakon maha porsiao tai songon nahin atiddakon nidong atta saha porsiao disadok portibion ra mahita madok. Au porsea di deba ta Jahoba ido ama parguguna sohatu dosan na tumopalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni deba ta Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabea siya di parbadia adorak sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal doibana di hau pinarsilang na tua tu banua torudung ditanom na mulak mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangulu do na mate au porsea ditodi parbadia jaladong sada huria na badia huria atau panihalak Kristen akan badia doho dihasisani dosa doho dihatai na madok mulak mangulu sogo daging ni halak na mate doho dihanguluan na sorasuda. Amen. Tatangihon ma kor ama huria.
tatangihon ma tikting na masa di mingguta sa darion. Salam, titing na masa Minggu 8 September 2024. Sada Romawi, goar ni Minggu. Goar ni Minggu sadarion ima Minggu pasapuluh limahon dung Trinitatis. Lapatan na hasitulu sadaon ni debata. Doho topik Minggu nunga denggan salu na dibahen Yesus. 2 Romawi titing na maragam. Parjolo, parjamita tamu. Sadarion Minggu 8 September 2024. Nama kobasi Minggu pukul 06.00 WIB ima Pendeta Mauli H. Aritonang STH, Pendeta Resort HKBP Balikpapan Utara. Saluhur ruas, paralado dohot pangula nagok tiki, pasaton mauliate di pakobasion ni amang Pendeta Mauli H. Aritonang STH. Poin paduahon, pelean tu pembangunan. Sadarion Minggu 8 September 2024, papungu pelean dohita tu pembangunan jabu dohot kantor huria. Tapasahat ma pelean sada A, sada B, dohot pelean 2, andorang so jamita. Jala pelean tu pembangunan marhite amplop di pasahat tujolo dung sipul jamita. Poin patuluhon, konpen pangulan agok tiki manang full timer. Di hari Senin tanggal sia September 2024 di Gereja HKBP Perumnas Tangerang dipatupa do kompen pangulan nagok tiki dohot keluarga masuk pukul 10 WIB. Poin paupaton, tukar mimbar resort. Di hari Minggu 5 September 2024, papungu pelean dohita tu distrik 20 Sada Banten, jalan nama kobasi parmingguan pukul 10 Sada WIB, ima Pendeta Witman Marpaung STH, Pendeta Fungsional HKBP Geria Dadap. Jala borhak do inang Bibel Pro bertauli hutawuruk makobasi di Immanuel Metro Permata. Poin palimahon, latihan gabungan pagelaran budaya Nusantara. Di hari Jumat 10 September 2024 pukul 20 WIB, satu nasidung di Patupado latihan gabungan pagelaran budaya Nusantara. Domutusi dipangidohon ma tusude kategorial laho mandohoti ulaoni. Poin paunepon, pendaftaran CD khusus. Mamuka tanggal 2 September, 1 tanggal 14 September 2024. Nunga dibuka pendaftaran maka tidakon haporseaon khusus tu ruas nang marumur 21 tahun tu gijang. Doho na mangula manang nakarejo di luar kota Tangerang. Diakka ruas na naing mendaftar boy ma dihubungi administrasi gereja manang ro tu kantor gereja. Poin papituhon, titing pabagason. A. Titing parjolo, naing manjalo pasu-pasu pabagason ma Immanuel Nelson Sinaga. Anak ni amang Oluan Fernando Sinaga. Dohot inang Saurma N. Pardosi, ruas HKBP Sarudik, Resort Sarudik, Distrik Sia Sibolga. Dohot Oroan, Yuni Betty Mariani Simamora, boru ni amang John Peter Simamora, dohot inang Relita Heroste M. Pakpahan, ruas HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, Sian Week Opat. Naung manjalo partupolon na di hari Sabtu tanggal 7 September 2024 di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Pamasu-masuhon di Patupa di hari Jumat tanggal 10 Sada Oktober 2024 di HKBP Sarudik, Resort Sarudik. B. Titing parjolo, neng manjalo pasu-pasu pabagoson ma Stephen William Simanjuntak, anak ni amang James Simanjuntak, dohot inang Siti Rosiana Tapubulon, ruas HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, Sian Wik 36, dohot Oroan,
Riri Hasyana Purba, Boruni Amang Situa Jainal Purba, Dohot Inang Fortuna Yanti Tapubolon, Ruas HKBP Kodia Tangerang, Resort Bonang Indah, Naung Manjalo Partupulon na di hari Sabtu, tanggal 7 September 2024, HKBP Kodia Tangerang, Resort Bonang Indah. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 21 September 2024 di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. C. Titing paduahon. Nang manjalo pasu-pasu pabagason ma Rizky Immanuel Nadabdab. Anak ni Amang J Nadabdab nahinan, dohot inang situa Eva Elfrida Siahan, Ruas HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, Sian Wik Tolu Pulitolu. Dohot Oroan, Yunika Butar-Butar, Boru ni Amang Panahatan Butar-Butar. Dohot inang situa Nurasima Panggabean. Ruas HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, Sian Wik 20 Sia. Naung manjalo partupolon na di hari Sabtu tanggal 31 Agustus 2024 di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Pamasu-masuhon di Patupa di hari Sabtu tanggal 14 September 2024 di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Poin pawaluon, Ruas Nataba. Mamuka Minggu Sadarion tanggal 8 September 2024. Nunga di Jakon gabe ruas di HKBP Tangerang Kota. Ima. A. Santri Nopalina Simbolon, Ruas Marsa Sahalak, nang makatidakkon haporsyaon na di tanggal sia Juni 2024 di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Nasida maringanan di perumahan Taman Cibodas, Sian Wik 20 Sada, NRJ Sada Pitu Onom Kosong. B. Amang Hengki Pakpahan, Inang Aprilia Sasmawati Simamora, Naro Sian HKBP Lumbanjulu, Resort Lumbanjulu, Distrik Opat Toba. Nasida maringanan di Jalan Hal Muhajirin Sia, RT 05 RW 010, Tanah Tinggi, Wik 2, NRJ Sada Pitu Onom Sada. C. Amang Ariski P. Purba, Inang Dewi Nelly Manurung, Ruas daftar ulang. Naung manjalo pasu-pasu perbagason di HKBP Pospel Abdeling Onom Kalda, Resort Judika Kabun, Distrik 22 Riau. Nasida maringanan di Jalan Al Muhajirin Opat, RT 002, RW 010, Tanah Tinggi, Wik Tolu Pulu, NRJ Sada Pitu Onom 2. D. Amang Jonathan Christian Simatupang, Inang Dona Angelina Siringoringo, Ruas daftar ulang. Naung manjalo pasu-pasu perbagason di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Nasida maringanan di Jalan Mahoni Sada nomor 72, Taman Royal Sada Tangerang, Wik Tolu Pulu Opat, NRJ Sada Pitu Onom Tolu. E. Amang Alfred David Saragi, Inang Sumarni Elfrida Sianipar, Ruas daftar ulang. Naung manjalo pasu-pasu perbagason di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Nasida maringanan di Jalan Raja Wali Tolu, Blok KA2, nomor 8, Gria Sangyang Mas, Wik 10 Sia, NRJ Sada Pitu Onom Opat. Poin pasiahon, Ruas Napidda. Mamuka Sadarion Minggu tanggal 8 September 2024. Nunga pindah huria keluarga. Amang Seven Sihite, Inang Rasmaida Siringoringo, Rap Dohot Sahalak Yanokonna, Sian Wik 24, Tu HKBP Hatopan, Resort Hatopan, Distrik 10 Medan Aceh. Tolu Romawi, Koinonia Manang Pelayanan Persekutuan. Parjolo kunjungan rohani. Mamuka hari Jumat
satu hari Senin tanggal 1 tanggal sia September 2024 di Patupa Punguan Ina Kamis HKBP Tangerang Kota do wisata rohani tu HKBP Ambarita Panti Hepata dohot Panti Elim nani huluon ni Bibel Pro bertauli huta huruf tuhatama nama masu-masu pardalanan nasida. 2. Partangyangan seksi ama. Di hari Kamis 12 September 2024 pukul 10 sia 30 WIB di Patupado Partangyangan seksi ama HKBP Tangerang Kota maringanan di Sopo Saroha hombar tutik tingon di pangiduma tu sude anggota punguan ama Huria ama Kantata Gloria dohok sude ama na adong di Ganup Wik laho mandohoti partangyangani nama kobasi liturgis sian wik 2 asapaat sian wik 3 petugas persembahan wik sada dohot wik 37 persembahan pujian kor ama Huria mengadakan konsumsi ima wik walu 20 tolu dohot wik 36 tolu seksi lansia hombar tu persiapan perayaan Natal seksi lansia HKBP Tangerang di pangidohon matu amang inang lansia na adong di Ganup Wik asa pasuraton diri tu sintua wikna. 4. Seksi pemuda. Pemuda HKBP Tangerang Kota mendapat juara tolu di pertandingan badminton dalam rangka Parheheon Pemuda HKBP Keramat Jati. B. Naing Borhat seksi pemuda HKBP Tangerang Kota laho mandohoti pertandingan futsal dalam rangka Parheheon Pemuda HKBP Rogate. C. Na di hari Sabtu 7 September 2024 Borhat do Pemuda HKBP Tangerang Kota mandohoti acara ibadah gabungan Naposo HKBP Distrik 21 Banten maringanan di HKBP Binong Permai. 5. Punguan ama Kantata Gloria. Sadarion Minggu 8 September 2024 di Patupa Punguan ama Kantata Gloria do kunjungan tu pos Parmingguon Jayanti nani uluon ni pendeta Sabar M Manulang SPD tuhatama nama masu pardalanan nasida. B. Di hari Minggu 1 hari Senin tanggal 15 tanggal 16 September 2024 di Patupa Punguan ama Kantata Gloria do retreat tu Pondok Kapili Resort Bogor na diuluhon ni pendeta Sabar M Manulang SPD tuhatama nama masu-masu pardalanan nasida. Penopon ucapan selamat full timer paralado dohok sude ruas ni Huria pasaton selamat ulang tahun hatu tubuh dohok ulang tahun pardongan saripeon tu sude ruas ni Huria nama ulang tahun di bagasan mingguon anggiat ma ganjang umur hipas pamatang jala tugu hapurseaon di bagasan Tuhani tu sude akar ruas na di bagasan parsahiton anggiat ma dilehon tuatta hahi pason songoni matiting di minggu tasadarion di akad titing naso di jahon boy mata jaha di buku acara digital mulo adong akan nahurang takas di panuraton doho di panjahon boy do di patakas tu paralado di wiktabe manang tu sekretariat ni gerejata di tiki jam kerja saya di pasu-pasu tuatta ma pakobasion ni huriata jala di pasu-pasu manang paralado doho ruas lahu patupahon akka ulaon ni Huria bain sangap di goarni tuanta Horas Tatangihon ma kor NHKBP.
Merede mahita sian bukuede nomor 452 mulai sian ayat sada doho saterusna huhukma tapapungu piliata pilihan sada A, sada B, doho 2. Narupada
Yang Mahita. Dameni di batana semurung sian saluhut naroha, imana mangaramot ya kaati-ati doho pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Hurian itu hatan ahina holongan horas madita saluhutna. Hatani debata di Parminggota Arianon, Dienet sian Evangelium Markus bidu pitu, mamukasian ayat 24 rodi ayat 30 pitu, songonon didok hatan itu hatta, hujahaha mema dihita. Dungi borhat maibana siani, lao tuluat tirus, jadi dibongoti masa da jabu, naing maunang tarboto i di rohana, alai dang tarabaheca buni, ai dang pigadan di bege sadainaina baritana partodina hodar doboruna gabero maibana marsinggang tujuluna parbegu doinai sian bangso Siroponisia jadi dipangido matu ibana asa dipabali si polisi sian boruna ala ini nado mangalusi loas jolobo surak kadak danak ai dang tama buaton si panganon yak kadak danak lau madda buhotca tujulun yak kabiyang ala ini ina ido mangalusi idonian Tuhan ala ido doak kabiyang na ditoruni mejai mangalang na pinapisik-pisik kon yakka dak danak. Gabe didok ma tuinai. Alani hatami lao maho. Nungaruar si polisi sian borumi. Lao matutuna sida muli. Gabe Jepang sama borunai modom di podomanna. Nungaruar si polisi. Dungi borham ma Yesus mese sian luat tirus laho sian Sidon sahak tu tau Galilea mamulus ya tonga-tongani luat sisa puluh huta jala dibuang matu jolona sahalak nanhengel huhut mangungu dipaelek-elek maibana asa diapehot tanganna tusi jala dibuang maibana tunasuhi Polang sian natoropi, dijuluk koma jari-jarina tu pinggol ni halaki, dungi marsiti jur maibana, lao majamadilana. Los manaili maibana ropak gijang, marhosago udang ma, dungi dok ma tu ibana, hepata, nama dok mukap ma. Jadi mukap matutu parabine gianna, har-har manang ihot ni dilana gabetik kosma pakulingna jala di popai manasida unang di babua-bua tu halak alai lam diorai lam gogo manasida mamarita hocca jadi longang situ tu manasida nin nama nungading gansa luhutna di baheni bana gabe marbinege do akan anengel jala namangungu gabe makatai di bahen olak nima sahakna tema nungadinggan saluhutna di bahen ibana Yesus menjadikan segala-galanya baik. Hurian itu hatan ahin holongan mulu mangide honede naropat dauni boloni itor labok doroha palagi mulu setong di pahusor-husor
Lagu itu tidak pernah menjadi tua. Alai setorusi bana update duro hatabi molo saya tapa husor-husor. Jala memang kesongoni manya diro hatta. Dinaropat daun ni boloni gabe denggan sude di baini bana. Yesus menjadikan semuanya baik. Akahama napui tapa husor-husor sian barita naulion dinggan sude di bayani bana. Kamang inang do tita sude. Naparjo luima ibana mangarupakon saluhut akapitu para holangani. Dia meruntuhkan semua sekat-sekat yang membatasi kita, yang selama ini membuat kita tidak berharga, dan seolah-olah tersisih siap piga-piga jolma. Gabi adong jolma nama kilala, merasa sebatang kara di sihatoropan. Songot tadiang nahapuluan di sihatoropan. Godang niaka suasana na asing di si. Bangsa Sirofenisia dirajumi hala Israel doya pala lumobi sesudah pembuangan. Bangsa naso kudus, bangsa yang lain. Bangsa na kotor narotak. Nasida ma bangso nabadia. Terjadi ala hia masa di perjalanan di bangsa Israel dirajumi uban nagabe tarbuang nasida dimuruhi debata ala dong aka perkawinan campur. Terutama ala perkawinan ni si Ahab tu si Isabel. Sada berua Isabeli sian bangsa Sirofenisia datongi. Sahuta matu inataun. Jala ujung nanon atas perintah Tuhan dipunahkan do peparan ni Raja Ahab namarguar dinasti Omri. Isuruma Raja Panggatina lau mabunuh ima Jehu. Jala muse isuruma sahalak panurirang moladong nasisa sian pembunuhan Jehu asa dibunuh si Elisa. Bahkan dakolani disuruh do muse halak Aram dohok membunuh yang masih sisa ima Hazael. Apa sebetulnya nian dang jol manai yang harus dibenci ala halak Sirofenisia ipe adalah manusia yang harus dikasihi. Penyembahan berhala naido dan hati yang bejatnya itu sebenarnya yang harus dibunuh. Alani ido di Bibeltei tongdo di Papua baik zaman perjanjian baru. Papua asini rohani debata bukan hanya kepada satu suku tetapi kepada semua orang. Diguari mai keselamatan dalam rangka dan untuk universal, untuk semuanya. Di surat madohok kisahani sirut, ternyata persoalannya bukan bangsa asingnya tapi hatinya. Ai boru mo apipe olodo dengan pangalahona dohok rohana siap boru Israel. Itulah Rut. Holong dorohani debata nang petu halak Ninive. Meskipun itu orang asing. Alani kosah do barita nauli disuruh masih Jona. Ala dangolo ikosappe diallang dekke. Dan kemudian mereka bertobat.
Tuhan mengasihi semuanya. Yesus makaholongi saluhutna. Ibana naing paluahon sudah jolma do nasa bangso, bahkan bukan hanya itu. Naibain songonod do holong ni rohani di batatu portibion. Jadi tu porongi sipe tu suasuanan name metipe holong do rohani di bata. Songoni mana kita. Kehadiran Injil ke tengah-tengah orang Batak adalah juga dalam rangka meruntuhkan semua sekat-sekat itu. Ngaro Yesus saunang adong pepitu para holangan. Alani hamuna kama nami do ina nami dung tajalo bari tanah uliah kita harus memerdekakan dan juga membebaskan. Unang beadong akka para holangan yang disebut dan dibuat membeda-bedakan manusia. Salah satu adalah diamuna kamang do inang sarupa do bawa do borua di itu hatta. Dan untuk itulah Tuhan datang. Mula boru doi pasahat Tuhan itu hoinang go malas ni roham. Mula boru do boru maka amang go malas ni roham. Unang gabi moru parikkelna. Dan di dalam adat dan budaya Batak itu harus kita kerjakan. Perjumpaan Injil dan budaya dalam orang Batak masih terus harus kita kerjakan. Belum tuntas. PR kita masih banyak. Adat kita jangan lagi membuat wanita menangis. Holan neng mate bapakna do omakna. Ngagawi mabiar mamereng bapak tuana do bapak udana. Dan juga saudaranya laki-laki yang lain. Buaton nyoman nonartani bapak kon. Itu budaya kita zaman dulu ada orang so Kristen. Sekarang itu harus dirubah. Sekat-sekat itu harus dibuang. Dihancurkan. Dan adong berdiskriminasi. Dan itulah salah satu Yesus membuat semuanya baik. Duko ni basa ora ikut si bueto bei warisan ni bapak na dui banang ko siya nasing niluluan sampai tahang isi pabereng-bereng otta bukankah Yesus juga telah meruntuhkan adokian do sekat-sekat di tanah Batak. Adong pertangga gonok dok pertangga ganjil. Keturunan hamba dan keturunan raja. Sebelum Injil datang itu berlangsung sian generasi tu generasi. Sampai 30 sudut. Duk pero Yesus. Igar gaji ma sudah tanggai. Kagawi lantai seme benwaing datar bedang arong betanggana. Uno rakyat do dang boy dicintai acinta hien anak nai ulan diboto partangga gonop ditikir tangga ibu mulak boru nai manang ibu mulak anak nai ide benna na juli arong tikir tangga nai lu nai bering gonop do manang gajil noang dang pelarong be porlui ada nai nama matikir tangga na si tobol ulah keliling masangoni ay nga tangga gajil besuri ra anak ni raja ngabuhi pature-ture otte Dotong adong bedi akka pungwa-pungwa marga semua reformasi itu kita reformasi itu semua gereja yang baik harus mereformasi diri orang percaya yang baik harus mereformasi yang diri unang adong be di akka pungwa-pungwa marga
Dang boy raja dati suarong anak nih. Yang buat menangis lagi itu. Yesus mabek kita marlas ni roh hali. Apa persi dua-dua boy raja det. Ya kan? Jelas sudah marsi dua-dua di mana? Boy raja det itang-itangi hot suara nih. Ay sudah col mau rohana maranak marboru. Ada yang enggak ada. Alai apa ben itu Tuhan nih. Tapi di dalam Tuhan itu semua mahal. Enggak ada yang tidak mahal. Kita semua harus memerdekakan. Unang adong biarkan apa tangis-tangis. Biak kamaname. Tuhan menugaskan kita perbaiki budaya kita itu kalau ada yang masih kurang. Karena dingganita turucon. Dan itulah juga yang dilakukan oleh para penginjil yang datang ke tanah Batak itu. Rodo tuhatai tuhala siro Fenisiai. Rodo tuhatai tu luat ti Rusi. Itu di luar orang Israel. Laudo tuhatai dohok tu huta Sidon inna kiningan di Turputai. Itu yang pertama, kabar baik. Padaunion ni debata tuhita. Napa dua hon hurian itu hatta. Yamuna kamanami do inanami buam masude holsoni roham paru kilon mutu Yesus. Bawalah semua. Jala tinggil hita ngaro Yesus tainu aing madapot tok kita bi. Tuganup jalan, tuganup gang di dia ma ruas ni HKBP Tangerang Kotai maringanan rodu Yesus tu si. Di situ ada Injil. Imanilah. Molo tuhita ngator sarong buah-buah. Di sana Injil berbicara. Itaruhot tu jabut tabi idok partangyangan. Partangyangan ni na itaruhot do tu jabut tabi barita nauli. Rodo Yesus disi marahite-hite hatana. Tapi kenapa banyak di antara kita enggak datang? Nah sodong do paru kilon na. Jadi mulai seselerion molodang ringkas tu partangyangan. Nah sorong do paru kilon ni nama. Karena di situ Injil berbicara. Rotu hatai. Isi mata buat paru kilota. Di turpuk tahun. Gabi si borupa sirofenisi do dapotan nih. Naing mau nang tarbo toi di rohani Yesus si doi mana roh rahasia. Jangan ada yang tahu. Alai dang tarbahet cabuni, ai dang pigadan baru nyampe. Ngetro boru siro Fenisiai. Mabuan holsona, marsinggang ma tujuluna. Di Babua ma marsahit boruku. Pamelum jo. Roy mana tuluat Galilea diluat si 10 huta. Itu Roma mangelehelek nama buan sahalak nanengel sekaligus nangungu. Nasidaro mabuan holso-holsona. Dan kita juga bawalah semua jeritan-jeritan dan pergumulan kita. Wacara mabuan di hamunak kamang do tamuinang. Au terharu hiad doau mabigi alus ni inaun. Puido dibayakon hala inang nuangi. Mungkin radong do hita na pergumulan na. Tahilala songoborak ni nataon. Beado pa bereng-bereng boruna. Ay dangadong jolma nagawe boy dokter ni naung kerasukan setan. Partong dinahudar. Dangadong dijual di apotik obat ni. Prak ni lahitan waing tu dokter. Neng merubat ayahai imada ubati jo dokter nami songgo pitor dinahudar boruku. Manang lawit atau apotik adong do ni to dinahudar
Dada. Tapi itu juga penyakit. Siya dong na mengidapi. Mula dong nuay nga kaya nakota na si jahat akka pangulahonon na. Dangi ditangi hobbe si paingo ta. Udah terjadi penyimpangan. Bukankah itu tordinahudar? Roh-roh zaman juga itu. Ada roh yang lain, roh yang tidak benar. Mangula di rohana. Jala saya tangis doh tadi sih. Terpukon adong nanengel, adong nangungu. Alay tabireng ma bohado luar biasa ni naon. Ay di dokko Jesus. Dokko di pangido idok ma. Luas jolo bo surak kadak danaki. Ay dang tamabu ato si panganon niya kadak danak lau madabu hoca. Tujulo niya kabiyang. Kadak danak anak kona biang. Karena bagi orang-orang Yahudi, di luar orang-orang Yahudi adalah najis. Haram. Imai. Na tarhari berupani mabigi elusni inanaw do. Jalod man nama bay Jesus itor dioloy pangiduan na ido niyan Tuhan. Alay doho doak kabiangi na ditoruni mejai mangalangi na pinapisik-pisik kun niyak kada danaki. Engko na niro na Tuhan pisik-pisik na ipe dia sisa-sisa na ipe na setarap siya langon di biangi pilihan. Biang doa ni ani julum. Ala ni mau lo adong kapir gumulat tapi dihamuna amang do inang hita sudi generasi muda itu muda-mudi mungkin banyak yang kita rindukan pekerjaan dan lain-lain datanglah tetap dengan rendah hati. 1000 kali kita minta belum dikasih unang itor medili na wado Tuhanon sarok kolong rana tuaw. Tarupa do hapi na martuhat do nadang. Kita kan belum sampai seperti perempuan Sirofenisia ini. Songoni may taro. Dabuan arsaktai. Tapar si ranggut tututong. Unang boru Sirofenisia dapotan hita dang. Kita anak-anaknya tidak mendapatkan. Gabi orang anak asing dapotan. Nakining nato nama buan nama ngumui dia lihilik ina ima dipan mangilihilik boros penusai marsinggang. Semua itu memang mau mengatakan mereka datang dari kerendahan hati. Siat toruk niroha do nasidaro sian mengaku sian naso tahu do nasidaro. Tabua bima. Lau si mana patuluhon na nidok ni Jesuson dinarona sida sian elehelek sian toruk ni roha ditangihon Jesusido angguh-angguk na sida. Dia dengarkan borua na di rasuk setan ipe melum do na sinongkopan nito dinahudari. Nanengeli pe gabe marbinege do. Nangungui pe gabe makkatai do. Bukankah semua yang kita rindukan dan semua usaha yang kita lakukan kalau harus tetap rendah hati, mangele-hele dok marsinggang supaya yang kita kasihi itu sembuh, kenapa kita tidak lakukan? Molo pamerengokku songo padita au godang do no aing to dinaho darak kamang do inang. Molo gabi adong no aing jolma lau mangalului si panganon na mangalului hepeng dengan cara-cara yang menyimpang
Ito dinahudar doi. Dang sian na niulah nabe, dang sian pikiran nabe na apa yang boleh dia lakukan dengan otaknya. Ito dinahudar doi. Dan banyak sekarang yang melakukan seperti itu. Mulu adong nuang dia ka Facebook rupanya kata-kata yang jelek na jahat. Dan ya beti be tangan na manuraton ata kana tokka di hata batak to dinahudar dotongi. Dan banyak itu. Yang muda-muda juga ada. Halak batak dari mana? Sebetulnya ya mulut tapangat tusiota mulut batak, apalagi Kristen sopan santunnya bagus. Mulut borua di hata batak itu siadong do natoman naporman ini dong bahasa bahasana. Mulut bawa anak niraja ini rupanya. Pak katayonna. Dan masih banyak lagi. Dihamu nama nami do ina nambu wahado manuguno kanak koton waing murado manang namarukil dohamu tangis dohamu. Berbahagialah anak-anaknya yang bisa dinasihati dengan baik. Saya yang dia mai sido pesude mulai sukut tuhat tatu hita. Idia do rap penak kaya anak kono pasahati tuho baru tadok ma disod doa Tuhan. Rap dohot aka napi nalumehom itu aw. Tapi inilah gambarannya napo sebelum tahun nih. Mudah-mudahan menabur jusude na sodohton. Manang nahola noddo nama bigi pianat to hari adong dora 50 hala kate. Ada 50 atau kurang lebih lah selama ini kalau napo 10. Alai lebih dari 500 salak napo 10 mudah-mudahan na di luar kota suri. Alai soda tung dona lao ai song kopi tor dina hudar. Ai kota jam dodo hono nanti. Molo di kafe dona sida, kelak malam dona sida. Gabedang ro. Molo adong do keinginan nomor judi online do. Alang ternyata adong do karena melakukan semua ini. Mudah-mudahan dengar dong sia nama. Manang ina. To dina hudar do tongi. Molarong na narkobaan. Dan masih banyak lagi. Molo tangis amang do inang hitalan isongoni anak kota sorong uba na. Ternyata kau Tuhan hidup melupun. Ya ada anak ni ruas dangi Tangerang ko tahun. Lalu bio 10 tahun dah selpu. Ngadibayan ni bana pemulihan ni di pamar di siwi dopak cawangan. Sidungi muse lau tu dulos. Terdapuk muse pemulihan muse tulido. Mulak siani overdosis do mate. Yang to dinahudari, to diahami. Dan masih banyak lagi. Banyak. Gudang dok kanong hona kasahit yang sangat berbahaya itu. Gudang matur dinahudar nuaing alania samulak tabuam matu Yesus. Asa didokon hifata terbukalah. Asa runtuh do parholangani asa sembuh. Mulak di bait Yesus maka gereja bekerja iban na jongjong pantiasuhan elim. Na di pematang siantaran. Ai gabi akayan akon na soterida bapak na do umak na pe gabi marbapa do maroma bapak na do umak na hagabipi
termasuk may hagay Tangerang Kota. Asa maranida dohot marbigi akan nangungu dohot nama pitung ujung na ipajongjong hagabipi ma hepata siyak kataum may. Mereka beroleh kesembuhan itu. Hurian itu hatana hinaholongan hitau sudi dang sodo honota soi pamelum Tuhan kita. Udah banyak berkat molo tahilala. Alani godang dora syak kitaon molo dang sudi nama kilalahon molo diedehon naro pad dauni boloni dan kemudian kita berkata memang Tuhan ngai dauni hobi hami. Na perpudi hurian itu hatta dung di dauni hita setelah dimerdekakan diberikan pemahaman baru dan pengertian yang terbaru dan juga yang terbaik yang menyukakan. Na parpudi borhat bima hita pasaha barita nauli. Bertugas ma'aka ama dohot ina memperbaiki asamar si hohot di akka pemahaman naung di bahin tuhatai termasuk manakining di akka punguan tabi, punguan kecil, arisan dan lain-lain, kapunguan nabalga, kamarga-marga, semua memerdekakan. Dohok mahita mami cangi, ayo nang bebuat tidak. Artani nasomari boto nang bebuat dah, geria de tebem muma, dang dinggani, ni mata dokon. Unang patangis-tangis dah nagali dah nadangoli, geria dan ya dukungom muma. Karena untuk itulah Yesus telah datang memerdekakan dan kita dulu seperti itu dan telah dimerdekakan. Nakin di turpukon di orahe do halahi ala narang saha do Yesus itu harajaon na unang semakin banyak yang membenci una jolawa hamuin narupani. Alai di badi turpukon. Jadi dipopai mana sida unang dipabuah-buah tu halak alai lam diorai lam gogo mana sida mamarita hocca. Dan yang mereka beritakan kabar yang kesukaan yang mereka sampaikan adalah nungadingkan saluhukna di bahin ibana. Yesus telah berbuat semuanya baik. Yang tuli mendengar dan yang bisu berbicara. Ima si pabuah-buota, si pasahatota, si patol hasota, manang di dia hita maringanan. Alanung ngadinggan saluhukna di bahen di patah. Amin martangyang mahita. Aliamang pardinggan basa maulihate mari hatam na usaha tuhame. Gudang do sahit nami di Portibion, sahit pardagingon nang partodion. Alanido Tuhan iban naroho, ay dang marguna padaon itu akan nahipas, itu akan namarsahi do. Nungaroho maddaon ni hami. Nunga malup pami digonggomi si bolisiad do hami roha parabagasan alai di duluhodo sianak kau punami na julu saha mainwaing tuhami barita nauli barita halas ni roha buluni babur hatto mahami noaing gawi parbarita nauli mabain malua karena di bagasan hagugutan. Mabolok ko nak kapitu parholangan.
Sasude marlas ni roha. Masih urup-urupan doh masih tukol-tukolan. Dang mabay tangis be. Alay mabay marlas ni roha doh tarapul nama. Ima amin waing. Ayak kanaung di daun iho doh hami. Dia kana marukil karuas ni huriam amaina. Roma hami tuho. Di bagasan uduk ni roha. Do hotel helik. Nang pesipata suhar huida hami. Say herana di peila hami di pangidon nami. Ay nunga say hupangido hami alay Arab. Laos co dapet tami, laos co Jepang dope. Tuhan, hudok kami ma di pangiduan nami, cian nasayas ni roha nami. Tung sisa-sisa kana marbolongan ipe, lehon siakko di hami. Tajupangan hamalumok kami, ya kaparuk kilon nami. Ya adong roha, nyakan ahwaholongi hami. Nang sinonggopan ni si bolis sa samaluay ba na siya ni. Huwag kami maditangyang nami akan nadibaga sa parsahiton. Yan ako ni Huriam Revan Andreas Hutapea. Ama nami juru butar-butar. Ina nami lumongga Juniati Manik. Yan ako ni Huriam Carlo Nathanael Simanjuntak. Arasel Epelin Pasaribu. Ama nami pergaulan butar-butar. Ina nami nyoja batubara hot manenggulan. Dohot Winri Yani Limbong. Dohot godang dope Tuhan karuas ni Huriam. Nasohago arak kami. Marragam parsahiton. Adong dok karuas ni Huriam na lumpuh. Dang boy mardalan. Dang boy hehe. Godang dok kanatoras na marsak. Alani pangalaho pabenan. Dang tod di hati uron di rohani akayanakon. Huwag kami masaluhuk na tu adopamu. Diapor siya rohanami do. Dakkola nuju di portibiok kubuy maasa. Gabe jupang hamalumon. Margogoyhon goarmo. Alay ho dohatam saha tu sadarion. Alani rohami tu adopami Tuhan mabuan akan haulongi hami na dibaga sa parsahito ni. Dok mahepata tuak kananengel dohot akka nasuboy makkatai. Jala dokma nungaruar todinahu dari sian anakmu dohot sian borumi tuhami. Asima rohama liamang pardingkan basa. Mangasahon hatam dohok guarmo. Mahlum nasida. Godang dok kana di parukilhon ruas ni Huriam. Parukilon dia kaparkarejuan nasidabi. Nasi pata maul nang gopala mangalului si panganon si ganupari. Kaya anak ko na sudapatan karejo dope. Kakeluarga na sutubuan anak dohok boru. Sudah may huwag kami tu adopamu aliamang pardengkan basa. Tangihon may lehelik dohot pangiduan nami. Siat torok ni roha hamiro. Pasahak may itu akan ahwaholongi hami asabuy hami Maria iya dok marlas ni roha. Sama lua hami sian parukilon nami. Sasudi hami madok. Nah hacit na di roha nami nunga dibuat Tuhan Yesus.
Abor hak maka ruas dok parhalaruni huriamon nangakayana kon nami mulak di bagas alas ni roha. Dapotan silua sian hatam. Naung di palua ho hami dok di hamona koko. Dohot alana nialu sammo tangiang elehelek dohot tangguh-hanggu nami. Marhite Yesus Tuhan nami. Amin. Urian itu hatta marede mahita hut papungupelian tupak tu pembangunan rumah do kantor huria. Memuji Tuhan, memuji
hak mapilih atau tuhat tamartangi yang mahita. Ali di patama nami na di banua gijang hodo harorwan ni saluhut sileholeon nadinggan do nasauli basa na mauliutus. Upasat tami masian na nilhon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na husus di jolom. Paso-paso may jalaramoti asaho parasya kami pilihanon. Pati buluh na harajaw mo dito nga tongani huriam dohot di portibion. Uhay marohan nami marahite-hite todim. Asalam hutad dahami gudang ni siliholihon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di banua gijang sa pinarbadia maguarmo, sa Roma harajaon mo, sa isaut maluman ni roham di banua tungaon songon na di banua gijang, leon matu hami sa darion hanguluan siapari, sa sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tog ihot tu pangujunan, balua mahami sian pangago. Sadami jalo hamu mapasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Sondakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaur honma damena tutodim. Amen.